Sering batuk di malam hari? Jangan khawatir, kita akan melihat apa yang terjadi di dalam tubuhmu. Inilah paru-parumu yang bekerja keras. Udara masuk dan keluar melalui saluran napasmu yang sehat. Terkadang, saluran napasmu merasa gatal atau iritasi, membuat refleks batuk teraktivasi. Duduk sedikit tegak dan bernapas pelan-pelan bisa membantu saluran napasmu rileks kembali. Lihat, napasmu jadi tenang lagi. Tidur nyenyak dan pulih sepenuhnya.